Aggustimi 1993-imi pisiniarfiup Sabinap ukiunik 40-nngortorsiornerani piginnittaa Amalie Sabine Hammeken panimminik Danmarkimiit tikeraarneqarsimavoq. Pani Nuummiittut ilagalugit pulaarparput taakkulu kingumut qiviartilaarsimallugit. Amalie Hammeken, tassa illit ila uiginngaluit niuertorusiusimavoq. Niels Hammekeniugaluaq. Ja. Niuertorusiunikuuvoq. Tassa taamaalillutit illit isumassarsiorfigaa immaqa pisiniarfiutitaarnialeravit. Tassami ikiupersaartuaannartarpara illup ilaani taamanikkut immikkulluunniit allaffeqarneq ajorami illup ilaani allaffeqartarmata unnuk sulereernikut ikiortoqartarpara sulitillugu. Regnskabit allallu tamaasa. Tassami aammalu kangermi pingaartumik ulapikkaangata. Uuttortagassaagallarmata suut tamaat akeeqqanngitsut sumilluunniit KGH-mi akissersinneq ajorput. Suut nunaqarfiit niuertorusiuffigisimavai? Kangermi tassa katikkatta Kangermut aallarpugut pujortuleerannguamik tassa ilaallu. Tassanilu Niels tasamaneereersoq ukiukkulli. Taava tassa Kangermiilerpugut taamanikkulli. Ukiut qulingajaat. Taava Nuummi ukeqqaarluta taamani Niels napparsimagami. Nuuk kippasilluni kangi kippasinnerugami suli ukiukkut issilu masallu niuertarfiit ujaraanna kiassaateqanngitsoq. Tassa ukiorpassuit sullivigalugu napparsimalerluni tamaanga pimmat tamaani eqqaarpugut. Taava Kangeq, Qoornoq, Qeqertarsuatsiaat. Kangeq, Qeqertarsuatsiaat. Arsummiippugut aamma ukioqeqqa. Taava meeqqiorpusi nunaqarfiit assigiinngitsut tamangajaat. Tassa niviarsiaqqat ingasavikkami. Niviarsiaqqat ingasavikkami Kangermi tulleriiaaginnaat atisanillu ineriikkanik pissaqarnata. Juullilersoq nuersagassat juullilivissoq aatsaat tikikkaangata nuersaasarpunga tassa ulloq ineraangama, innaleraangama nuersagassaninnut ilillugu. Unnuami iteraangama ingillunga nuersaaqqillunga sisamat taakku tamaasa juullimi inerniarlugit. Tassa taamanikkut ulapitsigisarpugut saniatigut. Katillugit tallimanik meeraqarpusi. Ia. Taamanikkut. Taava Nuummeeqqaarluta Qeqertarsuatsiaaniileratta. Tassa Stiffi inuugami Qeqertarsuatsiaarmiut qujagisaat. Ernituat. Ernituaaq. Aa. Ila taamanikkut inuugai sunaaffa ippigusullunga sonniataqqavaniikkami Chicagolliusaami pisaqarluni ila pillattorsuit aqqusinersuamininnguakka ammukaraangama sunaaffa tassa inuungajattoq. Aa. Uagut isumaqarluta anaana toqulersoq, assut tassa nilliangaarmat. Aa. Uisuttoq. Qassinik ukioqarlutit illit? Steffi, uanga 9 år. Aa. Tassa illit massakkut Qallunaat Nunaanni najugaqaraluarlutit. Aa. Nalliuttorsiorneranut anaanavit atatillugu. Ja, ja. Tikeraarputit. Aa. Ukiut qassit Danmarkimiippit? Ukiut 35-ssavagut. Kisianni tikeraallattaaloorput. Tikeraartuartarpunga, ja. Qatanngutigiit pingasut najuupput aajuku. Illit qanormaa ateqarpit? Kaaka. Kaaka. Margrethe ateqaraluarput. Maani aamma Nuummi namminersortuuit? Naa. Namminersorunnaarnikuuvunga napparsimanngaarpillu. Aa. Aa. Kisianni. Sulivarpunga. Sulivarput. Siina illit pisiniarfimmi aamma ikiuuttarpit? Ikiuuttuartarpunga. Amerlanertigut. Isaasoqartaqaaq. Isaasoqartarpoq assigiinngitsorput. Ilaanni aningaasat assaateqarnerugaangamik tamakku assigiinngitsoq. Isaasoqartarpoq soorlu. Ullut. Ullut assigiinngittarami. Aa, akissarsiffiup nalaani soorunami. Amerlanerusarput. Ima, niviarsiaraangallarissimi ilissi, makku atisat alutornartik tikikkaangata kammalaatissilu pissanganartorsiortanngilasi? Suu, tassa taamaassaartarpugut, pisaartitaajuartarpugut kisianni nylonit taakku asoriasorujussuugamik qanga inuusukkallaratta. Alersit. Alersit. Tillinniariarluta atulaariarlugu ilaanni ilisaratsigu. Malugitissanatalu. Aamma kjolinni taamaasiulaartarpugut. Ingammik peqanngikkaangatta. Ukua qanga fistertartorujussuugaat. Qaaqqusaajuartuartuugamik. Aap. Anisullu sumi isumaqanngivissut. Uagut kammalaatigut qaaqqoriarlugit. Angutit alersorlutik inuusuttorsuullutik. Alersoqqissaariarluta. Nalunagit qaqugu marsertulerluta ilaaqamamik. Taava marsertut oqartarpugut, ataatakkusaajuk aggerput. Naamik biiler. Aniateriarlugu. Naamik biiler. Ituarsaasiaagatta taava malugineqarniarpoq. Kusanartorujussuuvoq. Isertullaqqissimaqaasi. Amalia malussarneq ajorpit? Ila piuminartartorujussuugami anileraangat. Ilaanni ulloqeqqaannarsuaq tassa tikittoqaraangat pingaartumik kommunimi pisortaagallarmata. Tikittoqarpoq taakkununnga kassuutasi tuukkiinnarlugit. Ila pitsaasaqaat qimatsivigalugit. Taamaas. Atisat tikikkaangasa. Atisat taamanikkut nalugallaratsigit imatut kusanartorujorujussuupput. Uagut pilerngortaratta ilaanni kusanarnerit ateriarlugit anigutta. Taava kammaluutigut aggerlutik pisiniartarami. Tassa aamma iluaqutigisartorujussuuvoq. Ilissi reklamiusarpusi. Reklamiusaratta. Aalajangersimasumik eqqaamasaqanngilassi soorlu. Uanga eqqaamasarpara meeqqat mikinnguagallarmat. Isertitarakkit aana ima. Atisat alittortut piareerlunga ila. Anisarput ataata isiginnut sapertarami. Nutaaginnaavinnut atisalersarluni. Illit tassa taamatut atorluasarpit. Ila, meeqqat atorluaqaat, ingammik aamma pinngusat. Taama isertullu nutaaginnaa allatsitsisussimasaq. Taava tassa sulaartoqartorlu ataataga anaanaga. Niuertarfimmi ataatama aqqartarami. Isersimasoqarpoq imaluunniit pisortoqarpoq. Paggaarluni. Tamakkua soqutigiunnaarlugit inuit maani imaattortarami. Paggattarami. Ilai fik blå øjne og tassa taamaattoq. Tungujorneq. Tungujorlutik. Maritakkut. Tilluusarlutik. Tilluusarlutik. Tilluusarlutik ajorami. Eqqortillutik. Imaattortaramik, noqoruttarami. Uagut Kaakaalu uangalu. Tiitalu. Qujagisaanngivikkatta. Tassa. Ukua Steffilu, nukartaakkut Steffilu. Qujagisaasupilu pilussuuvoq. Uagut imertartorluta. Uagut. Immerlugu, taakku kasi. Minnerugamimmi aamma imaanngilaq qujagisaasut. Pilluakkataapilutik uffartut. Uagut imermik aggiuk. Anartarfiup ulikkaarpoq. Ullut qulinngorsioriarlugu ilaa qamuterluta tamarmik igikkiartortaratsigu tunuani. Ilami. 25 øre. Takkoorujussuaq. Takkuam angissi. Ilami takkua. Maria Kiss. Maria Kiss. Ila aatsaat tusaralerpakka. Aqqaluartaa sodavand tussagaangat aqqaluartaa Steffi annerusumik piumasarami. Suna tamaaveqqissasoq annerutinniartarami minnerusumik. Uagut Pinnasi. Pisarpusi. Pisarpusi. Taanna annersaajumasoqartarami. Nukarlersi tassa taamaattarami. Taamaattugami anginersaajumasarami sumulluunniit. Nukarliit taamaakkumasarnermi. Amalia pisiniartarpit ukiut tamaasa forretningsrejserlutit soorlu. Nioqqutissanik toqqartuiartorlutit. Ilaana. Taava feriarluta tappavaniikkaangatta pitsaaseqaaq uanga eqqarsaatigivallaarnagit Nielsi ajunngikkallarami. Attaveqartorujussuusarpugut aamma iluasaarfigineqartaqigatta. Kisianni kisimiilerami tassa ukiut tamaasa saarniartarpunga ukiut kisianni tassa februarimi biilecenteri takutitsissatillugu tassa pinngitsoornani ajungajappunga. Ukiut tamaasa tappavunga. Ukiut qeqqa qimmuukkaangat tassa aatsaat piortortarakkit massakkut una tassa aggustisi aallarteriarpat efterårsnutaat tassa tikeraassapput. Juulip kavaajut nutaajussuaannartoq. Anaana niuerniaraangamik biilecenterimi ilagiuartarakku. Ilummi. Angumeerisassaaneq ajorami sukkasarnermi. Ila. Tassalu pisiniaraangamik silatoorsuugami ila. Akii paasilluaqqaarlugit aatsaat bestillerlugit. Tassami ila. Taava naatsorsuuppallakkunartaramigit ila akii takoqqaarlugit. Tassalu aatsaat bestillillugit. Uagut pilluakkataartarpugut Smagsprøve tamaviisa ooqattaarlugit. Suut. Smagsprøve, ooqattaagassatut tamarmik ila. Taqqamani. Pissanganartassaaq. Aa, nuannersorujussuuvoq. Uanga ilaanni eqqumigisorpara anaana taama utoqqaatsianik kisitsillaqqinneq. Suna regnskab, suna pikkorillutik suna tamaasa allattorlugu kisitsisarami assut. Assa. Eqqortumik taamalu. Aani maskiinami immaqa upperinajor. Computerinnanngorsimavutit aali massa 78-iliilerlutit. Kisitsillaqqittoq. Aani maskiinnarruva. Aa. Ingerlatiinnarniarpiuk pisiniarfiit? Tassami naluara qaqugumulluunniit naluara. Tassa ajunngikkummi tassani nammineersinnaatillunga ingerlatiinnassaq. Anaana matuppannguunillussooq. Aa, aammami immaqa inuummarissaatigisarakku. Ila inuummarissutigisaqaara. Aamma inunnut, timinnut niunnullu issiarusaarnanga angalaartoraarlunga. Tassanngaanniit tamaanga qalianullu ullumi qanoq isorartutigisoq atortarnerpara. Aa. Tassa inuuttassaatigisoq. Taamaluisarpara. Uanga aamma ataatsimik eqqaamavara. Pikani qulaatungaani aallartut ima kirsebær. Aa. Tikkumminik tillinniartimmanga ila. Naammattoortillugu unaatartillugu. Cigarettinik sikaanillu. Qaqqamukartut. Aamma ukua juuliisallu. Ataatattami eqqortumik peqqusaarami suut kukuangat naveertarami. Nuannalugu. Taama perorsagaq. Ja. Pisaarnartassuurmi ilaanni pisiniarfiit. Ingammik taamanikkut. Naa. Pisaaqaat. Pisaartaqaat. Soorunami. Amigaateqarneq ajorpugut. Kisianni aamma sunatarami killeqartarami. Paarisariaqartarami aamma sunatarami. Amigaasil. Uanga malugisarpara pisaarlunga. Amalia, pisiniarfinni sammisarsimanavianngilaq immaqa aamma arlaannik sammisaartarsimassuutit. Arnat. Tassami arnat peqatigiinneq ukiorpassuit aamma siulersuisuullungalu kattuffimmilu aamma siulersuisuunikuuvunga ilaasortaajuartuuvoq. Massakkut ataqqinaammik aamma ilaasortaavunga. Aamma saniatigut assassugassat suliarikujuttarpakka. Pingaartumik aamma sapangaaqqat manna tikillugu suli nioqqutigisarpakka. Eqiasunngikkaangama aallartikkaangakku inertiteripallariarlunga. Tunisarpat. Tunisarpakka. Turistinut allaat anguttalerput. Uanga alliartuaartumik angajoqqaat ulapittut ulapittuaannartut ataata anaanaga. Eqqaamasarpara taakani forsamlingshusimi ila tombolertut tuniniaasut assigiinngitsut tamakku arnat anaanamik taamaasiorlutik. Arnarpassuit. Assut nuannertarpoq. Arnat peqatigiinneq. Arnat peqatigiinneq. Aammami ilaasortaallu. Ukiut siulliit katersortarfimmi taamanikkut namminersortut takutitsisarami. Taamanikkut aamma ilaasarpugut. Ullamik isorsuaq kalaallisoortoq qaqitillugu taama ittorummi atukkagut atisanik kavaajinillu nivinngaatiteriffigaalugu ulla kalaallisoortuararsuaq pingasuni ukioqarluni. Ima, ilaliullugu. Assitigivarput tassa taama. Suummi taama allat nioqqutigineqartarpa taamani tombolaleraangassi? Tassa. Pinngussat. Pinngussat. Eqqugassat ila. Tassami Olesenikkut tamakkua taamani. Ja. Assigiinngitsut nioqqutit tamaasa imaattortarput. Arnat sanaavinnuersuaq. Ilai assigiitigivakka. Tombolarlutik ila taamanikkut aamma akissarsiortorujussuusarput taamatut katersuutit. Tassa massakkut pisiniarfiillu inuiaqatigiingajavissimagussi. Naasorpassuarnik pajutsissimavutit. Ilumummi. Kikkut tamarmik naasorpassuarnik pajuppaannga kisianni Danmarkimi attavinnut tusaqqusaarpallaannginnama. Ugguarsimagaluarpoq ilai. Kisianni tamaani naasorpassuarnik tunitippunga ima. Meeqqallu ippassaq naammatsillutik sodavandi tuupput Carlsberg pajukkami sodavandini. Nå. Itua. Uuma kalerrissimariaramiuk kaakaap ilisarisimagami uisakajaartupilussuugami. Tassa naammatsillugu sodavandituupput. Procentilu ilanngartarlugit aat nalliuttorsiornermi. Ja. Piisaarsimasorsuupput. Suu, nuannaartupilussuupput. Aqqarnajuikkami ila uanga kisianni eqitsisaanerlana. Uani iliuuseqaanga inuppassuit saammallu taama amerlatigisut. Maani Qaqortormiuunerusoq pisiniarfigisarpaat qaninnerusoq ilaa? Assigiinngeqaaq. Assigiinngitsuminngaanniit aggikaasarput. Kioskiminngaanniit nuna immaqa Qaqortumiinnerusoq. Qeqertarsuatsiaamillu aamma tikikkaangami ilaa utoqqasaat soorlu kjolersiniartut, kavaajersiniartut, alersit, tamakkua nissunik pisiniartoqartuartut. Avataaniillumi tikeraartut aamma oqartarput taamanikkut pisiarit suli pigaarput, tassa taama oqaluttuarput. Avataani tikeraartut pingaartumik apersortittussaqartillugu. Upersorteraleraangat taava ilagisarpassuit tikeraartut avannaanillu kujataa. Ii, tassa takummaalissapput. Taamani iserpunga, taamani pisivunga. Tassa taamaapput. Ippassaq kaffisoriartortut ilaat. 72-imi. 57-imi. 57-imi. 72-imi kjolisi. Kjolitaarisimasatik atorlugit isersimasunut takutissorlugit reklame kusaannapillut. Aserujaassimanermillu tupinnaqaaq atortuarlugit. Nuannersorujussuupput tassa utoqqasaat massakkut taamaasiorput. Qangami aamma anaanaga peqartuartarami assigiinngitsorpassuarnik soorlu ataataga aamma inuallarmat suna tamaasa pigisaramik. Taakku assut nuannerput ippassaq taamanikkut pisiaminik atorlutik isertut. Ila nuanneq. Nuanneq. Assut.